Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Bin mbuo weic zuangx cien noic tingx ei oix haiz o nyanc tingx ei noic corngh o en. Haiz nyanc buangv jiex naanc zingh louc baengc o zingh kuonx hoic yaac njien o youh. Youh maaih aqv laaix in kouv tauv diev oix jaa-dingh baaix kungx mouc nyienh o nziex. Fangv zuqc uv ziex dorh cuotv dorngx se oix mouc nyatv za'njienh nor youh. Kungx zuqc o nzauh beic nyieqc naaiv ki fuqv kaan yaamh yie oix mouc couv zeiv ndaauh loz-horngh duqv njoux o saeng. Feix laangc aqv kaux tin tin gox win oix kaux deix mouc loz-muonz mouc louc o haengh. Nyinh lueiz liouc nqaai mouc nyienh aqv ginv oix cuotv seix baac mouc ginv mouc gorx o nziex. Orqv lorqc orqv baamh gen maengx guei zinc oix mouc gorx korv loz-lienh lorqc naanc o nyienh. Lorqc naanc ziex dorh mouc nyienh hiuv oix fiem loz-duangx fangv fei maengx naanc o kouv. Yorc waac naaiv haiz nyienh mouc ndaauh gauh oix miuc maaih kuv fienx oix taan o meih. Liepc fiem zimv lorz Ging-Sou fienx oix Tin-Hungh singx waac binv mengh o cing. Tin Tin-Hungh aac, zien hnamv maah baamh mienh maengc oc. Cingx paaiv ndoqc loz-dorn ceix baav oc meih. Haih nyanc aav sienx kaux aac Yesu Ziouv oc, ziouc benx Tin-Hungh naamh nyouz oc kuaax. Yaac waac naaiv meih sienx naaic Yesu Ziouv oc, binv oc mengh siang-maengc ziouc njien oc youc. Zeiz nyei, mbuo m'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, dongh mbuo zinh ndaangc maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh buangh ziex nyungc naanc zingh kouv gau, maiv maaih dorngx beiv aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc, maaih ziangh hoc mbuo corc buangh kouv naanc nyei. Mv baac mbuo maiv zuqc hnangv zinh ndaangc wuov nor nzauh, yaac maiv zuqc hnangv zinh ndaangc wuov nor ndortv naanc aqv, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Weic naaiv mbuo cingx daaih ndongc haaix yaac oix taan Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh muoz muangx. Hnamv jienv meih haiz liuz yaac haih duqv goiv hnyouv caux jienv yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih ziouc haih duqv zipv Tin-Hungh ceix bun nyei njien-youh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih yiem longx nyei fai? Yie muangx meih dau nyei waac yaac maiv haiz, mv baac hnamv jienv meih dau gorngv longx nyei. Yie ganh caux yie nyei hmuangv doic caux jiu-baang doic yaac longx fih hnangv nyei. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Giduc nyei gong-mienh. Naaiv se yiem Da'yietv Ko^lin^to da'feix zaang da'yietv mingh taux 21 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to da'feix zaang da'yietv taux 21 yiemc. Liuz tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo gan jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Hnangv naaic, meih mbuo horpc zuqc funx yie mbuo zoux Giduc nyei bou, yaac duqv ziux goux Tin-Hungh gem jienv nyei zien leiz. Zoux naaiv nyungc bou gauh longc jienv jiex se oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux. Weic yie nor, meih mbuo fai haaix dauh longc haaix nyungc baamh mienh nyei leiz siemv yie, yie funx se faix-fiuv nyei sic. Liemh yie ganh yaac maiv siemv yie ganh aqv. Ei yie ganh nyei hnyouv haiz, yie maiv maaih dorngc nyei dorngx. Mv baac naaiv maiv zeiz bun cing yie maiv dorngc. Kungx Ziouv ganh haih dingc yie dorngc fai maiv dorngc. Hnangv naaic, siemv nyei ziangh hoc maiv gaengh taux, maiv dungx dingc haaix dauh nyei zuiz. Oix zuqc zuov Ziouv aengx daaih wuov zanc, ninh cingx daaih siemv dingc. Ninh oix zorqv bingx jienv yiem hmuangx gu'nyuoz nyei sic cuotv daaih yiem njang. Mienh yiem hnyouv hnamv nyei sic ninh yaac oix bun cuotv nzengc daaih. Taux wuov zanc ei Tin-Hungh buatc gorqv-mienh puix duqv ceng, Tin-Hungh ziouc ceng aqv. Gorx-youz aac, gorngv liuz naaiv deix yietc zungv sic, yie zorqv daaih beiv yie ganh caux Apolo weic zoux nyungc zeiv bun meih mbuo hiuv duqv, maiv dungx jiex ndaangc Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaic, meih mbuo ziouc maiv zoux maux, taaih naaiv dauh, mangc piex wuov dauh. Haaix dauh bun meih zoux gauh hlo ganh dauh? Meih maaih haaix nyungc maiv zeiz meih zipv daaih? Wuov nyungc se gorngv meih zipv daaih, meih weic haaix diuc bungx waac-maux hnangv maiv zeiz zipv daaih nor? Meih mbuo nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc aqv orqc? Meih mbuo butv zoih nzengc aqv orqc? Meih mbuo ganh duqv zoux hungh hnangv aqv orqc? Yie mbuo maiv duqv zoux. Feix duqv meih mbuo za'gengh zoux hungh, yie mbuo ziouc duqv caux jienv meih mbuo zoux. Yie hnamv daaih Tin-Hungh bun yie mbuo zoux gong-zoh yiem nqa'haav jiex, hnangv zuqc dingc zuiz dorng zuangx daix daic nyei mienh nor, weic bun yietc zungv fin-mienh caux baamh mienh mangc a'nziaauc. Weic Giduc yie mbuo zoux mienh hngongx mienh, mv baac meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh ziouc maaih cong-mengh aqv orqc. Yie mbuo mau mv baac meih mbuo henv orqc. Yie mbuo zuqc mienh mangc piex mv baac mienh taaih meih mbuo orqc. Taux ih zanc yie mbuo hnyouv sie, jangx nqaatv, yie mbuo zuqv lui-houx huv, yie mbuo zuqc mienh mborqv yaac maiv maaih dingh zepv dorngx. Yie mbuo longc ganh nyei buoz zoux gong kouv weic yungz ganh nyei maengc. Zuqc mienh zioux, yie mbuo buang waac ninh mbuo. Zuqc mienh zoux doqc, yie mbuo diev jienv. Zuqc mienh gorngv waac-huv, yie mbuo gorngv longx bun ninh mbuo. Taux ih zanc yie mbuo zoux baamh mienh nyei la'fapv-zaa, yaac zoux baamh gen nyei ga'naaiv-dienh. Yie fiev naaiv deix waac maiv zeiz weic bun meih mbuo nyaiv. Meih mbuo se hnangv zoux yie ganh nyei fu'jueiv nor, yie ziouc fiev fienx kuinx meih mbuo. Maiv gunv maaih yietc waanc dauh fin-saeng dorh meih mbuo gan Giduc, meih mbuo kungx maaih nduqc dauh die hnangv. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, yie ziouc duqv benx meih mbuo nyei die, weic zuqc yie dorh kuv fienx daaih mbuox meih mbuo. Hnangv naaic, yie tov meih mbuo zuotc yie nyei nyungc zeiv zoux. Weic naaiv yie paaiv Ti^mo^tai mingh meih mbuo naaic. Ninh se hnangv zoux yie nyei dorn-hnamv, yaac kaux Ziouv zoux ziepc zuoqv nyei mienh. Ninh oix tengx meih mbuo jangx yie caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh zoux nyei jauv, se hnangv yie yiem norm-norm dorngx nyei jiu-baang njaaux nor. Yiem meih mbuo naaic maaih deix laaic yie maiv haih taux meih mbuo naaic ziouc zoux maux. Mv baac se gorngv ei Ziouv nyei eix, maiv lauh yie taux meih mbuo naaic aqv. Taux wuov zanc yie ziouc duqv buatc wuov deix zoux maux nyei mienh, mangc gaax ninh mbuo nyei qaqv hnangv haaix nor. Maiv zeiz kungx muangx ninh mbuo gorngv nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh, bun cing yiem mienh maaih Singx Lingh nyei qaqv, maiv zeiz yiem mienh gorngv nyei waac. Meih mbuo oix yie hnangv haaix nor zoux? Oix yie dorh jienv biaav-bin daaih fai oix yie maaih hnyouv hnamv mienh, suonc zingh suonc eix nyei daaih fai? Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to jiu-baang, meih mbuo horpc zuqc funx yie mbuo benx Giduc nyei bou, yaac ziux goux Tin-Hungh gem jienv nyei zien leiz. Naaiv da'yietv yiemc Baulo yaac gorngv taux ninh mbuo nyei buonc gong, yaac gorngv taux Ko^lin^to jiu-baang horpc zuqc zoux nyei buonc. Baulo mbuo nyei buonc gong se dongh Tin-Hungh gem jienv nyei zien leiz. Tin-Hungh gem jienv nyei zien leiz nor, mbuo sienx gorngv Ziouv Yesu paaiv Baulo mbuo zunh kuv fienx nyei gong fai zunh njoux en nyei doz aqv. Mv baac Ko^lin^to nyei jiu-baang nor, ninh mbuo oix zuqc sienx gorngv Tin-Hungh bun ninh nyei doz Baulo mbuo goux jienv nyei. Se gorngv Ko^lin^to jiu-baang hnangv naaic sienx nor, dongh Baulo mbuo zunh doz fai njaaux Ging-Sou nyei ziangh hoc, ninh mbuo zungv horpc zuqc longc hnyouv muangx yaac zuotc jienv ei jienv zoux. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Ko^lin^to jiu-baang yaac maaih ceng-hlo nyei hnyouv. Ninh mbuo maiv za'gengh oix zipv Baulo mbuo njaaux nyei waac. Yiem da'nyeic yiemc Baulo aengx gorngv taux ninh mbuo ganh. Baulo gorngv, zoux naaiv nyungc bou nyei mienh za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux. Mbuo yaac hiuv duqv nyei, Baulo yaac maiv dunh yunh, Apollo yaac maiv dunh yunh. Mv baac Baulo mbuo ziepc zuoqv nyei dorh Ziouv Yesu paaiv bun ninh mbuo zunh nyei doz, dorh Ziouv Yesu paaiv bun ninh mbuo zunh nyei kuv fienx ninh mbuo ziepc zuoqv nyei zoux liuz aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv se njaaux taux mbuo gorngv, mbuo yaac oix zuqc zipv Baulo kuinx Ko^lin^to nyei jiu-baang nyei waac yaac ei jienv zoux. Mbuo yaac hoqc duqv gorngv, Baulo maiv kungx nuqv jienv Ko^lin^to jiu-baang njaaux ninh mbuo hnangv. Baulo yaac nuqv jienv ninh mbuo ganh gorngv, zoux Tin-Hungh nyei bou nyei mienh oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux. Mienh muoz-doic aac, naaiv norm dorngx za'gengh jienv haic. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ziepc zuoqv nyei zoux nyungc-nyungc sic. Mv baac se gorngv zoux bieiv nyei mienh, zoux fin-saeng nyei mienh caux yietc zungv njaaux Ging-Sou nyei mienh gauh oix zuqc ziepc zuoqv aqv, weic zuqc oix zuqc zoux nyungc zeiv longx nyei bun jiu-baang doic gan, bun jiu-baang doic zuotc. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo yaac sienx mbuo nyei fin-saeng se benx Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv bou nor, mbuo za'gengh horpc zuqc taaih ninh njaaux nyei jauv yaac zipv ninh zunh nyei doz, weic zuqc mbuo sienx gorngv Tin-Hungh bun ninh nyei waac yangh mbuo nyei fin-saeng daaih njaaux mbuo. Mbuo yaac sienx gorngv mbuo nyei fin-saeng gauh camv nor benx ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh nyei bou. Mv baac mbuo yaac korv-fiqv nyei, Maaih deix ninh mbuo ganh laengz ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou, mv baac ninh mbuo ganh za'gengh maiv ziepc zuoqv nyei goux Tin-Hungh nyei doz, maiv ziepc zuoqv nyei zoux Ziouv Yesu nyei bou. Se gorngv dongh naaic nyungc fin-saeng nor, mbuo dauh dauh zungv aqc duqv zipv ninh zunh nyei doz. Mbuo zungv aqc duqv zipv ninh njaaux nyei waac aqv. Mbuo hnamv daaih Ko^lin^to jiu-baang maaih deix gorngv Baulo njaaux nyei jauv fai zoux nyei sic maiv zuqc sai-dorngc aqv. Mv baac ei Baulo ganh zaah ninh ganh nyei hnyouv, zaah ninh ganh nyei maengc nor, ei ninh bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei za'eix nyei jauv, ei ninh bieqc hnyouv Ging-Sou nyei jauv nor, ninh maiv dorngc. Baulo yaac gorngv taux ninh ganh zungv maiv siemv ninh ganh dorngc. Mv baac Baulo gorngv mengh nyei, Yie zaah yie ganh nyei nza'hmien se maiv maaih dorngx dorngc, mv baac naaiv maiv zeiz gorngv yie maiv dorngc. Naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, naaiv norm dorngx mbuo dauh dauh buangh jiex nyei. Maaih ziex nyungc jauv mbuo sienx mbuo ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac zoux, mbuo ganh mbuo maiv funx dorngc, mv baac ga'hlen mienh buatc nor ninh mbuo funx dorngc mi'aqv. Mv baac yiem da'feix jomc wuov caux da'hmz wuov yiemc Baulo gorngv jienv, kungx maaih Tin-Hungh, kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv haih siemv mbuo dauh dauh zuqc fai dorngc. Weic zuqc mbuo buatc mienh nyei beih zaangc zoux nyei sic hnangv, mienh nyei hnyouv, mienh nyei eix bingx jienv zoux nyei jauv mbuo maiv maaih haaix dauh buatc. Yiem da'hmz jomc wuov yiemc ninh gorngv, taux wuov zanc fai taux nqa'haav laai siemv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh oix ei gorqv-mienh nyei buonc siemv. Haaix dauh puix duqv ceng, puix duqv taaih, haaix dauh puix duqv zipv zingh nyeic, Tin-Hungh ziouc bun zingh nyeic wuov dauh aqv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo jangx jienv gorngv, mbuo buatc mbuo nyei gorx-youz zoux dorngc, mv fai gorx-youz buatc mbuo zoux dorngc nor, mbuo za'gengh horpc zuqc ziepc zuoqv nyei nuqv bun ninh mbuo mangc, mv fai tov ninh mbuo nuqv bun mbuo mangc, ziouc ziepc zuoqv nyei kuinx ninh mbuo zoux horpc. Naaiv se maiv zeiz dingc zuiz. Naaiv se kuinx mienh zoux horpc hnangv. Laanh kuinx laanh zoux horpc Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, naaiv se za'gengh benx mbuo nyei gong, mbuo dauh dauh horpc zuqc zoux. Mv baac dongh mbuo hiuv duqv diqv dien mienh zoux dorngc nyei jauv, mbuo liemh maiv mingh mangc ninh mbuo, maiv mingh kuinx ninh mbuo zoux horpc, mbuo ziouc jaa-ndaangc dingc ninh mbuo dorngc aqv. Naaiv se dongh mbuo maiv horpc zuqc zoux nyei jauv. Yiem da'luoqc yiemc Baulo mbuox Ko^lin^to jiu-baang maiv dungx zoux jaa-ndaangc Ging-Sou nyei waac. Eix leiz se Ging-Sou gorngv nyei nor, mbuo ei jienv zoux. Se gorngv Ging-Sou maiv gorngv nor, mbuo yaac maiv gorngv, mbuo yaac maiv zoux. Baulo gorngv, se gorngv ninh mbuo maiv zoux jiex ndaangc Ging-Sou nyei waac nor, ninh mbuo ziouc maiv zoux maux, ninh mbuo ziouc maiv ceng-hlo. Naaiv mbuo yaac buatc za'gengh zeiz nyei. Ei mbuo mangc duqv buatc nyei mienh, maaih ziex dorh ninh mbuo zoux maux ceng-hlo nyei mienh nor, ninh mbuo za'gengh zoux jiex ndaangc Ging-Sou nyei waac mi'aqv. Yiem da'cietv yiemc Baulo yaac gorngv mbuox Ko^lin^to jiu-baang, maiv maaih haaix dauh bun lingc meih mbuo zoux gauh hlo ganh dauh. Mbuo hnamv daaih Ko^lin^to jiu-baang ndongc haaix zungv ceng-hlo. Ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo gauh hlo Baulo mbuo mv bei, weic zuqc Baulo gorngv, meih mbuo ganh duqv zoux hungh hnangv orqc, yie mbuo maiv duqv zoux. Feix duqv meih mbuo za'gengh duqv zoux hungh, yie mbuo ziouc duqv caux jienv meih mbuo zoux. Yiem da'10 yiemc wuov, Baulo gorngv bun Ko^lin^to jiu-baang nyei waac, se hnangv mbuo mienh gorngv waac-ormv wuov nor. Mienh gorngv, buov hlauv-yaangh ziqv hlauv-dorqv, weic zuqc Baulo gorngv, yie mbuo weic Giduc zoux mienh hngongx mienh, mv baac meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh ziouc maaih cong-mengh orqc. Yie mbuo mau mv baac meih mbuo henv orqc. Yie mbuo zuqc mienh mangc piex mv baac meih mbuo zuqc mienh taaih orqc. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Baulo benx ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh nyei bou. Ninh cingx buangh ziex nyungc kouv nyei jauv daaih hoic ninh. Dongh wuov gitv lungh ndiev se gorngv baamh mienh buatc Ko^lin^to jiu-baang maaih cong-mengh, buatc Ko^lin^to jiu-baang henv, buatc Ko^lin^to jiu-baang puix duqv mienh taaih nor, mbuo ziouc hiuv duqv Ko^lin^to jiu-baang maiv zeiz ei Tin-Hungh nyei za'eix, mv baac ninh mbuo ei baamh gen nyei za'eix cingx haih duqv baamh mienh taaih ninh mbuo. Naaiv yaac njaaux taux mbuo oix zuqc faix fim. Mbuo nyei maengc oix zuqc ei Tin-Hungh nyei za'eix ziangh, maiv zeiz ei baamh gen nyei za'eix ziangh. Yiem 11 yiemc taux 13 yiemc, Baulo yaac saauv ninh nyei naanc zingh bun Ko^lin^to jiu-baang muangx yaac saauv bun mbuo muangx. Baulo gorngv ninh mbuo ziangh weic Giduc, ninh mbuo zuqc hnyouv sie, ninh mbuo zuqc jaang nqaatv, ninh mbuo oix zuqc zuqv lui-houx huv, weic zuqc maiv maaih nyaanh maaiz siang-lui-houx. Ninh mbuo zuqc mienh mborqv, Ninh mbuo maiv maaih dorngx yiem. Ninh mbuo oix zuqc zoux gong kouv weic uix ganh. Ninh mbuo zuqc mienh zioux. Ninh mbuo zuqc mienh zoux doqc. Ninh mbuo zuqc waac-huv hoic. Ninh mbuo zoux baamh gen nyei la'fapv, zoux baamh gen nyei dienh. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Baulo gorngv taux zoux Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv bou za'gengh maaih ziex nyungc zuqc diev kouv gau mv fungc aqv. Meih mbuo yaac maaih ziex dauh meih mbuo za'gengh zoux ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh nyei bou. Meih mbuo yaac oix zuqc diev ziex nyungc kouv hnangv Baulo mbuo diev nor. Meih mbuo yaac longc meih mbuo ganh nyei buoz bietv nyaanh daaih aengx mingh zunh kuv fienx nyei gong. Maaih deix zorqv meih mbuo nyei laangh ziqc maaic daaih dorh mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Maaih deix zorqv meih mbuo nyei saeng-kuv maaic daaih dorh mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Meih mbuo maaih ziex dauh maaih ziex nzunc za'gengh puix duqv mienh taaih, puix duqv mienh ceng, puix duqv mienh orn meih mbuo nyei hnyouv. Mv baac maiv zeiz hnangv naaic, corc aengx zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hemx, zuqc mienh daanh. Meih mbuo zoux nyei gong za'gengh ziqc zinh haic jaaix haic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maiv gunv ei baamh mienh mangc buatc maiv maaih haaix nyungc jaax-zinh, mv baac jangx jienv meih mbuo nyei zingh nyeic liouh jienv hlo haic yiem Tin-Hungh wuov. Mv baac se gorngv doix zuqc mbuo haaix dauh benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac funx mbuo ganh maaih cong-mengh, mbuo funx mbuo ganh nyei sienx fim yaac henv nyei, mbuo funx daaih mienh yaac taaih mbuo nyei. Se gorngv mbuo nyei hnyouv hnangv naaic hnamv nor, mbuo yaac oix zuqc faix fim. Nzauh heix mbuo yaac hnangv Ko^lin^to jiu-baang nor, mbuo laaic duqv mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, mv baac za'gengh nor mbuo ziangh weic mbuo ganh hnangv. Maiv gunv Baulo gorngv naaiv deix waac hniev nyei bun Ko^lin^to jiu-baang, mv baac yiem 14 taux 16 yiemc wuov, Baulo gorngv mengh nyei bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv, Baulo gorngv nyei waac se maiv zeiz zoux bun Ko^lin^to nyei jiu-baang zuqc nyaiv. Mv baac Baulo gorngv nyei waac se kuinx ninh mbuo, oix bun ninh mbuo zoux horpc. Baulo yaac gorngv ninh kuinx Ko^lin^to jiu-baang se hnangv kuinx ninh ganh nyei fu'jueiv nor. Ei orv sin nyei jauv nor, Baulo maiv dorng jaa. Baulo maiv maaih dorn yaac maiv maaih sieqv. Mv baac Baulo maaih lingh wuonh nyei dorn, maaih lingh wuonh nyei sieqv camv nyei. Ninh oix ninh nyei lingh wuonh nyei dorn, lingh wuonh nyei sieqv zuotc jienv ninh nyei nyungc haih hlo yiem Tin-Hungh. Baulo gorngv jienv mengh mengh nyei. Ninh gorngv, maiv gunv Ko^lin^to jiu-baang maaih 10000 dauh fin-saeng, yietc zungv mingh njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo nitv Tin-Hungh. Maiv gunv ninh mbuo maaih fin-saeng ndongc naaic camv dorh ninh mbuo nitv Tin-Hungh, mv baac Ko^lin^to jiu-baang daaih benx nduqc dauh die nyei fu'jueiv hnangv. Baulo yaac gorngv taux ninh oix fungx Ti^mo^tai mingh. Ti^mo^tai se hnangv Baulo nyei yietc dauh dorn-hnamv nor. Ti^mo^tai yaac benx yietc dauh kaux Giduc yaac benx ziepc zuoqv nyei mienh. Baulo oix fungx Ti^mo^tai mingh taux Ko^lin^to jiu-baang, weic tengx Ko^lin^to jiu-baang sienx fim haih hlo, sienx fim haih henv, aengx nuqv Baulo caux Giduc juangc maengc ziangh zoux nyei jauv bun ninh mbuo zuotc. Naaiv yaac njaaux taux mbuo yaac oix zuqc zuotc Baulo nyei nyungc. Maiv gunv mbuo maiv buatc jiex Baulo, maiv haiz jiex Baulo njaaux nyei waac, mv baac Baulo fiev jienv ninh njaaux Ko^lin^to Mienh nyei waac njiec naaiv Ging-Sou daaih, mbuo yaac duqv doqc, mbuo yaac duqv hiuv, mbuo ziouc oix zuqc hoqc ei jienv zoux, weic bun mbuo za'gengh caux Giduc juangc maengc ziangh, maiv zeiz ei mbuo ganh nyei hnyouv, maiv zeiz ei mbuo ganh nyei eix, mv baac ei Ziouv Yesu nyei eix ziangh. Jiex liuz naaiv, maiv gunv mbuo nyei fin-saeng fai haaix dauh fin-saeng yaac baac, mv fai haaix dauh jiu-baang mienh yaac baac, buatc ninh mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh, buatc ninh mbuo nyei maengc za'gengh caux Giduc juangc maengc ziangh, dongh naaic nyungc mienh aqv, mbuo haih zuotc ninh mbuo nyei nyungc zeiv weic nitv Tin-Hungh, weic caux Giduc juangc maengc ziangh. Yiem 18 mingh taux 21 yiemc se Baulo gorngv, Ko^lin^to jiu-baang maaih deix mienh laaic duqv Baulo maiv haih mingh maiv taux ninh mbuo wuov. Mv baac Baulo gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix nor, maiv lauh ninh oix taux Ko^lin^to wuov, mangc gaax wuov deix zoux maux nyei mienh hnangv haaix nor, se maiv zeiz kungx oix muangx ninh mbuo hnangv. Weic zuqc Baulo hiuv duqv gorngv, maaih qaqv maaih lingc se yiem Singx Lingh daaih, se maiv zeiz yiem mienh gorngv waac cuotv daaih. Setv mueiz nyei waac Baulo naaic gaax Ko^lin^to jiu-baang, Zuov yie daaih nyei ziangh hoc meih mbuo oix yie dorh biaav-bin daaih fai? Mv fai oix yie dorh hnyouv suonc nyei hnamv mienh wuov nyungc eix daaih? Baulo hnangv naaiv gorngv se weic zuqc Baulo funx Ko^lin^to jiu-baang benx ninh nyei lingh wuonh nyei dorn, benx ninh nyei lingh wuonh nyei sieqv. Ninh oix buatc Ko^lin^to jiu-baang nyei lingh wuonh hlo benx domh mienh. Baulo gorngv dorh biaav-bin fai dorh hnamv mienh nyei hnyouv daaih. Naaiv se maaih eix leiz gorngv hnangv die oix njaaux ninh nyei fu'jueiv ziangh horngh wuov nyungc eix. Mienh muoz-doic aac, naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, se gorngv Baulo fiev fienx daaih bun mbuo nor, mbuo hnamv daaih Baulo yaac haih hnangv naaic gorngv bun mbuo duqv nyei. Se gorngv mbuo ganh longc hnyouv lorz Tin-Hungh, longc hnyouv gan Ziouv Yesu nyei eix, jorm hnyouv fu-sux ninh, jorm hnyouv zunh kuv fienx bun ganh dauh, se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux jienv mingh nor, bun cing mbuo nyei lingh wuonh hlo, mbuo nyei maengc caux Yesu ziangh jienv. Se gorngv hnangv naaic, Baulo daaih nyei ziangh hoc, ninh zungv dorh hnyouv suonc nyei hnamv mienh nyei hnyouv daaih bun mbuo aqv. Mv baac se gorngv mbuo ngaengc jienv maiv lorz Tin-Hungh, zunc jienv baamh gen mingh hnangv nor, Baulo ninh za'gengh oix dorh jienv biaav-bin daaih njaaux mbuo, mborqv mbuo, bun mbuo haih daaux nqaang daaih nitv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh mienh maaih ziangh hoc mbuo zungv sienx fim hlo henv nyei, jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo nyei sienx fim aiv, mbuo nyei sienx fim ndortv, mbuo hnyouv namx, mbuo corc sienx dingc Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo maiv maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh, maiv maaih qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong. Se gorngv doix zuqc mbuo mau, doix zuqc mbuo ndortv aiv nyei ziangh hoc nor, tov Tin-Hungh dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac orn mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo aengx fingv jiez daaih, tengx mbuo aengx maaih qaqv gan longx Tin-Hungh. Mbuo ziouc maiv zuqc haaix dauh dorh biaav-bin daaih njaaux mbuo. Mv baac dorh suonc nyei waac, dorh hnamv mienh nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo jaa haih hlo, tengx mbuo jaa haih henv fu-sux jienv Tin-Hungh mingh. Baengh orn nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh dieh nzunc ganh aengx buangh jiex. Sienx lorz.